Birinci konkurslarda iştirak etken balaçıqlarımız endi episi mektep bitirip, studentler oldılar. Kimersi endi çalışalar, oquvnı bitirip çalışalar ve episi öz zenaatın ya da ana tilinen bağlı, ya da internet ve kompyuter usullarınen bağlağanlar. Fevzi qartbabam da ömüri uzun olmasa da, acayip keçirgen. Yurtqa, halqqa qızmet etip, cesür adam olğan. Qartbabamnı ve bitamnıñ keçirgen ömüri men içün bir örnektir. Olarğa baqıp, ağırlıqlarğa baqmayıp, men öz ömrümde çalışıp, oqup, adamlarğa yardım etmege isteyim.